Акультура ахәышҭаара иахәҭаку амилаҭтә библиотека ахьӡ анаҳҳәо, ҳхаҿы иааиуа, мышкы аусура иагымхац абиблиотека аҩбатәи ҩныс изыԥхьаӡо Борис Шьаликәа-иԥа Ҷлариа иоуп. Иара ихыҵт 75 шықәса, уи қәра дуӡам аԥсуа изы. Аԥсҭазааратә ԥышәа змоу ҳкультура иапатриоту Борис Ҷлариа ииубилеи шазгәеиҭогьы аусураҿы дыҟоуп. Шьыжьнаҵы дзыхьӡашаз аусқәа зегьы рҭыԥ инықәҵаны дылбаауеит, иира амш идырныҳәаларц еизаз гәык-ԥсыкала изыҟоу аус ицызуа иколлегацәеи, иҩызцәеи, иҭынхацәеи рышҟа. Дара зегьы гәыкала ажәаԥҟақәа изыркуан. Зегь ҳаиубилеиқәа ҟауҵеит уара араҟа, даанумыжьит ашәҟәыҩҩцәа аӡәымзар аӡәгьы. Апату уқәҳҵоит, Борис, ҳара ҳхаҟра, уажә иааины иааҳадгылеит уара утәгьы. Борис Ҷлариа ианиаамҭаз дҭалоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт агеографиатә факультет. Иҵара анхиркәша аамышьҭахь даднакылоит Одессатәи аполиграфиатә техникум. 1991 шықәсазы Аԥсны аҭыжьра аполиграфиатә хеидкыла агазеҭ типографиа еиҳабыс дҟарҵоит. Аԥсны аибашьра ашықәсқәа раан Борис Шьаликәа-иԥа аамҭа кьаҿ иалагӡаны илиршоит Гагратәи араионтә типографиа аусура аиҭарҽеира, хаҭала аҭыжьратә база аиҭашьақәыргылара. Уаҟа ауп Аԥсны амассаинформациатә хархәагақәа раалыҵи амаҵзуратә шәҟәқәеи ахьыҭрыжьуаз. Анаҩс 1995 шықәсазы Борис Шьаликәа-иԥа амилаҭтә библиотека еиҳабыс дарҭоит. Шықәсыки бжаки сара абиблиотека аус ауртә еиԥш исзыҟамҵаӡеит. Исзымдыруаз рацәан, аха анцәа иџьшьаны ԥыҭҩык абиблиотека аусзуҩцәа ара иҟаз ицәырҵит, иааит срацәажәо агьуа саналага, исдырбаз, исдырҵаз ала абиблиотека ааҳартәит, 80 нызқь шәҟәы ҿыц инвентаризациа зуны еиҿкааны убас алоуп ҳшалагаз. Сара иҟасҵарц, еиҿыскаарц азыҳәан исыхәҭоу шықәсыки бжаки садхалеит, иаша абас ауп. Абиблиотека жәларбжьараҿы иахьноугалакгьы џьара иҳаҵахо ааӡам. Убри са сзы гәадуроуп. Убри гәадура дуӡӡоуп сколлектив абри иахьрылшо, иахьыҟарҵо. Убри агәаҳәара снаҭон. Убри аҟынтәи иахьа, аиаша шәасҳәап, сықәроуп амзар, инсыжьып, даҽа профессиак ала исыԥсахып ҳәа схахьгьы иҟаӡам. Борис Шьаликәа-иԥа амилаҭтә библиотека еиҳабыс даамышьҭи, иара инапхгарала нап аркын абиблиотека ахыбраҿы иҟоу афондқәа реиҭашьақәыргылара. Илагала маҷым ҳтәыла абиблиотекатә ус аиҭарҿиареи аихаҳареи рус аҿы. Сынтәа иҵуеит 28 шықәса ааԥсарак ҟамҵакәа абиблиотека ахьӡ ашьҭыхра дазааԥсоижьҭеи. Аԥхьаӡа иргыланы ҳара аханатә абиблиотека аҵакы дуны ҳахәаԥшуеит, избан акәзар, ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, раԥҵамҭақәа рӡыргара, рыларҵәара, аԥхьара ус аиҿкаара аганахьала зегь раԥхьа игылоу амилаҭ библиотека ауп. Абиблиотека аус иаҵаҵәахуа амаӡақәа зегьы нҭкааны издыруа Борис Ҷалариа есымшааира ҳкультура аӡыргара дашьҭоуп. Аибашьра аамҭа уадаҩқәа раан иара иааирԥшуаз агәацԥыҳәара иабзоураны ауп иахьа уажәраанӡа реиқәырхара залыршахаз хәы змаӡам ашәҟәқәа. Иҩызцәа, иколлегацәа азеиӷьашьарақәа изыҟаҵауа ирҳәон аусураҿы еилҟьоу аҩны дшырыԥхьаӡо, ианаҭаху дшыџьбароу, аӡә ицхыраараҟны мап шицәимкхьо, ианаҭахыз, иахьаҭахыз аҭыԥ аҿы иҟалаз уаҩны ишихәаԥшуа. Иуаҩышьа, иҟәымшәышәра, иԥсҭазаараҿы са исгәалашәом. Абри ибжьы неиҵыхны аӡәы акы, иакәым иаиҳәеит, ма акы ибжьы неиҵыхны аӡәы диацәҳаит ҳәа. Уажәраанӡагьы абри ҳаибабара уамашәа иҟоуп, абри иашьак еиԥш, иашьа еиҳабык еиԥш сиқәгәыӷуеит. Даара схәыцуан абри данарҭаз, абри иусура егьи саназхәыцуа, абри ида, абра, абри аҩыза абас, абри абиблиотека абас еиҿкааны, абас абри атехнологиақәа еиҳарак абасҟак иара ида иззыҟаҵарыдаз ҳәа схәыцуан, сгәы иаанагоит, иара ида аӡәгьы изыҟамҵап. Убасҟак ауаҩы изнеишьа имоуп. Зиубилеи азгәасҭо Борис Ҷалариа илагала дууп ҳтәыла амилаҭтә библиотекеи егьырҭ аҳәаанырцәтәи абиблиотекақәеи аимадарақәа рыбжьаҵареи рырӷәӷәареи рҟны. Иара илиршеит амилаҭтә библиотека баша шәҟәыԥхьарҭас акәымкәа, акультура-ҭҵаарадырратә хырхарҭа змоу усбарҭаны аҟаҵара. Ус иҟоуп иахьагьы, иҟалоит наунагӡагьы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.